Et rebonjour, toujours à Chamonix au Majestic pour ces interviews avec les athlètes élites à la suite de la 15e édition de l'UTMB. Donc là, on est avec Hayden Hope, l'Américain qui a tout simplement gagné la CCC hier. Hein. Donc bienvenue et on va lui poser quelques questions. Bueno, estamos de nuevo con las entrevistas en directo. Estamos ahora con Hayden Hawks, el corredor norteamericano que ganó la CCC, ganó de forma apabullante y demostrando, bueno, un enorme estado de forma. Welcome back everyone on the web TV here in Chamonix and with all the elite athletes who've performed absolutely well yesterday on several races. And here we're with Hayden Hawk from the United States and who actually won the CCC. Yeah, it's great to be here. Yeah, thank you for being here. Congratulations, obviously. Thank you so much. And I'm going to try and look back a little bit at your race. That's your first time racing in Europe, is it? Yeah, well, not in Europe. I actually ran a couple European races in May and in June. The World Championships in June I ran. But this was my first race in France. So. Okay. Donc voilà, il a déjà fait quelques courses en Europe, notamment les championnats du monde de trail, mais c'est vraiment sa première course en France. Donc on va essayer de revenir un peu là-dessus, parce que c'était un format assez spécifique, et puis voir aussi un peu d'où vient ce coureur. Martín le ha preguntado que si era la primera vez aquí en carreras en Europa. No, él ya había estado también este año en el Campeonato del Mundo en Badia Pattaglia con el equipo y si no me equivoco había estado también en Transvulcania en la isla de La Palma en el mes de mayo. Aprovechó ese mes de mayo y estuvo aquí en Europa en las dos carreras. Yeah, so that's true. That was actually a stupid question on my end because I knew about Transvulcania and World Champ. And actually, this is something I actually wanted to talk about because you're a fighter. You had a tough race at Transvulcania. You went hard at World Champ and you finished also and pretty hard, but you made it to the finish line both times. So coming into this one, what was your feeling, state of mind? Did you want to change anything? Yeah, for sure. I mean, my first two races here in Europe weren't what I was wanting. You know, going into Transvulcania and the World Championships, you know, I wanted to win, but I didn't put myself into a good position because I wasn't recovered going into those races. I raced too much during the spring. I did like 6 ultra marathons this spring, and so I just wasn't ready, and it showed. You know, my body just wouldn't go, and so I took a break after Worlds, and then went into a good training block, and learned, you know, like what I can handle, and I learned from my mistakes, and I plan on not making those mistakes again. You know, it's a common mistake. I think I'm a new runner. I've only been doing ultramarathon for 1 year. And so I got excited. You know, I love being in the mountains and being able to race. It was as much as I could, especially in Europe. I got excited. And but I'm learning, like, hey, I need to do training blocks. I need to be on my A game every single race. And so in the future, I will make sure I do that. You know, I grew up right next to Zion National Park, Bryce Canyon National Park, like very beautiful area of the world. And so I spent a lot of time in the mountains when I was young. You know, my family, we love being in the mountains. And so I kind of gravitated towards ultra running and trail running because that's where my heart is. You know, that's where my passion is. And I hope to continue to do this for as long as I possibly can. Voilà, donc un coureur tout jeune hein, dans l'ultra, c'est seulement la première année qui va sur cette distance. Donc on lui a demandé un peu d'où il venait. Et là, c'est vrai qu'il a fait beaucoup de pistes et beaucoup de cross-country. Et c'était vraiment quelque chose qu'il a aimé, qu'il a fait énormément. Il a une très belle carrière là-dedans. Mais c'était aussi quelqu'un qui adore les montagnes. Il habite à côté du parc national de Zion, qui sont des endroits absolument fabuleux. Et il a passé beaucoup de temps en montagne, beaucoup de temps dans l'outdoor avec ses parents quand il a grandi. Et donc du coup, c'était une transition relativement naturelle depuis la piste et le cross vers finalement du trail et de l'ultra running, discipline qu'il espère pouvoir pratiquer aussi longtemps que possible.
Bueno, es un corredor relativamente joven, Hayden Hawks, en el mundo de las carreras de montaña. Él viene de la pista, él viene del cross, con unas marcas de 13.53 en 5.000 metros, casi nada. Y bueno, se ha criado en las montañas, vive en las montañas, vive al lado del Gran Cañón del Colorado. Él es un coconut cowboy. Coconut Cowboy. Ya sabéis, algunos corredores españoles, lo que es un Coconut Cowboy. Y bueno, vive en Flagstaff y que su tradición es que seguirá corriendo carreras de pista, seguirá corriendo cross country, pero que el momento es ir poco a poco llegando a correr carreras de montaña. Do you know what is the coconut? Who is the coconut cowboys? Yep. Maybe it's a good question for him. Yes. So that's next question. How do you pronounce it? Cocochino? Coconino. Coconino. Yeah. Coconino Cowboy. So what's the story behind that? So that's a group that Jim Walmsley, Cody Reed, Tim Frericks, a lot of the guys that live in Flagstaff, they kind of put together this little trail running group. And I go down there because I live really close to there. And, I live right next to the Grand Canyon as well. And so we train at the Grand Canyon. I train with those guys every now and then. And it's just a little group that we get together and, we work extremely hard and, we kind of plan on taking the trail running world by storm, so. Ah, donc voilà, là on a un petit peu une question initiée par Depa sur les Coconino Cowboys, qui est finalement un groupe de running qui s'est créé à Flagstaff à l'initiative de très grands coureurs comme Jim Walmsley. Et en fait, comme Hayden habite pas si loin que ça, il les retrouve souvent. Ils habitent aussi près du Grand Canyon, donc c'est là où ils vont courir. Et donc ils s'entraînent très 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 dur. Et puis voilà, c'est une espèce d'équipe, un groupe d'amis qui s'entraînent très fort et avec l'objectif de ramasser des victoires un peu partout sur les courses de trail dans le monde. Bueno, le hemos hecho la pregunta de qué son los Coconino Cowboys. Coconino Cowboys es un grupo formado en Flagstaff, allí al borde del Cañón del Colorado, donde vive también Rob Krar, también en Flagstaff. Y bueno, creado con Jim Walmsley, que está aquí, Cody Reed, Hayden Hawks y Tim Fredericks, que le conocéis por ganar Transvulcania este año también. Y que al final es un grupo de amigos, un grupo de corredores que entrenan muy fuerte, que entrenan muy rápido y que lo que quieren y a lo que han llegado aquí es a ser los mejores y los que más carreras de montaña ganen en el mundo. Yeah, one last question about your race, because you looked strong all day. Essentially, you knew what you were. You looked like you knew what you were doing. So obviously, you've learned from mistakes. Like we actually questioned at the beginning. It's like, oh, okay, what is going to happen with Hayden? Is that going to last? And you sure did. Was it planned? Did you have splits? Because you looked like you ran your own race. You didn't really care about whoever was behind you. Yeah, exactly what you said. I ran my own race, and that was the most important thing. I had a strategy, a game plan going in. Me and my coach had talked about it. I took that first climb actually pretty slow coming out of Courmayeur. I wanted to make sure that I saved my legs during that. And so going into Bertone, I was maybe like 15th place. And then once Bertone to Bonatti, it's really runnable, like really nice. So I was like, it's time to go, it's time to go. So I just started running. And but my plan was to make it as much of a training run, like feel, as possible. Keep that mindset, like you're just out here training. You're out here training, enjoying the mountains. Stay comfortable. And so I did. I was comfortable almost the entire race. Even finishing, I was like, I still have more in me. Like, I could keep going if I needed to. And I felt great the whole way. My nutrition was perfect. Everything about the race just went perfect. But I think a lot of that is because of the preparation and the training I did leading into it. I had everything down and knew that I could do it. I was confident going into the race. Ouais, donc voilà, on essaie de voir un peu comment s'était passée la course pour lui. Alors du coup, en se basant sur les expériences précédentes et puis la stratégie qu'il avait établie avec son coach, c'était de partir tranquillement dans la première montée. Et puis ensuite,
progressivement de reprendre un peu l'ascendant et de commencer à courir un peu plus fort. L'objectif, c'était de jamais être dans la zone rouge, de rester avec des sensations d'entraînement plus que de course. Et c'est exactement ce qui s'est passé. Il a réussi à maintenir une allure costaud, finalement revenir, prendre la tête sans jamais se faire trop mal, au point qu'en arrivant à Chamonix, il s'est dit mince, la ligne d'arrivée elle est déjà là, moi je pourrais continuer à courir. Donc voilà, c'est quelque chose qui s'est très bien passé. Il disait aussi que voilà, par rapport à la stratégie, par rapport aussi à la nutrition, il y a tout qui allait parfaitement et donc ça s'est plutôt bien passé. Bueno, pues la estrategia la tenía clara, la había hablado con su entrenador. La primera parte de la carrera era salir tranquilo, ir cómodo, ir despacio, que prácticamente fuera como un entrenamiento entre el refugio de Bertone y Bonatti en esa parte que realmente fue la parte que más le gustó porque podía correr, podía tener esa sensación de ir rápido que a él tanto le gusta y que, bueno, realmente no hubo ningún momento de carrera en el que se encontrara mal, se puso en cabeza, siguió tirando y de hecho cuando llegó a Chamonix dijo, bueno, pues ya estamos en Chamonix, qué bien, podría seguir corriendo un poquito más, pero bueno, ya que he ganado me paro. Hayden, thanks a lot for being with us, answering these few questions. One last maybe, where do we see you next? I'm planning on going back to the North Face 50 mile in San Francisco. You know, the one that me and Zach Miller faced off last year at. And yeah, I want to win that race. You know, it's a very special race to me because it was my first 50-mile race, you know, but this is going to be a very special race for me too. This was my first 100K, and I'm really excited for the future. I think I have a lot more in me for the future. We'll be definitely looking forward to following that as well from this side of the world. Thank you. Voilà, la prochaine course pour Hayden après cette victoire à la CCC, ce sera de s'aligner sur le 50 miles de San Francisco, hein, donc en fin d'année. L'année dernière, on avait assisté à une superbe bataille entre lui et Zach Miller. Et il dit que pour lui, c'est une course qui est vraiment spéciale. C'était son premier 50 miles et il est vraiment excité et il a hâte de pouvoir y retourner et essayer cette fois d'aller chercher la victoire. Bueno, que después de esta victoria aquí en la CCC, que donde va a ir es al final de año, a noviembre, ahí a las 50 millas de San Francisco, una carrera donde el año pasado tuvo un duelo muy duro con Zach Miller, que concretamente está aquí al lado nuestro, que es una carrera muy, muy especial para él y que terminará la temporada ahí. All right, well, we're going to let you go again. All right. Shout out to the Coconino Cowboys. And yeah, good luck for the rest of your season. Thank you. And yeah, seems like you have it nailed. Thank you so much. Congratulations. Et voilà, restez avec nous encore une fois. Hein, on va continuer peut-être encore des interviews. Stay with us. We're still not done with the interviews. We'll move next onto another runner. Bueno, no os vayáis muy lejos, quedaros por aquí cerquita todavía porque tendremos más entrevistas aquí en directo con todos vosotros.